yawng hte hpe e, kabu gara ngwi pyaw ai Merry Christmas rai u ga ngu na shakram la mayu ai re law. Rai timung, anhte yawng hte n hku lu ang ai re majaw gaw, ndai hkum htan di ga jaw. Mi gaw, anhte Christmas mahkawn hpe e, wan le mi yip da re na laika grau mu na hku na ai, anhte mahkawn ai, mahkawn buk sum, mahkawn sa, ya gaw wan hpaw asan ja re na, bai gaw bang ai. Merry Christmas nga hpe, dai hpang na pai daw, mahkawn de na, mahkawn gaw dai hpang e gaw, anhte shingdu aman ashawng, shaking hands, Merry Christmas ngu na, sha shakram la lam, ga, dung nga let, Merry Christmas chyeju hte e, pyanu lu na ma, chyeju hte, Merry Christmas nga jaw. Rai ga, rai ga, let me hkri dam yang jang dut hkum hkawm na ai. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you all. Merry Christmas to you. Kyaw wa. Kami-sama no hewa wa kami. Demo, minasan to watashi wa heian desu ne. Subarashii. Sensei, Senior Sensei Bokushi, Reverend Oya Naoto san wa, Nihon bunka koshun. Watashi wa, seikai uniform to kachin. Daijoubu. Dai ni gaw, kabu gara law, shani Christmas ten, byan hte ga shagawp lu na sha ma. Shaning 1698 du wa ten hta, shi laban shani hta ndai zawn na, ang ga lam ni hpe, grai yak ai lam, Christmas galaw wa shani ni hpe, anhte nga lu saga ai re. Laban shani Christmas, shaning nnan shani laban, ndai gaw ya hte sha se kaba hte jahta ai. Shaning 60 grup yin 65 ndai laban hta she, tinang wa kahtap ai lam hpe tsam ri hpang ai, byin chye ai ngu hpe, grau hta mu lu re. Ya dai ni gaw, shawoi na hku nga jang e, anhte Burma gaw language Myen ga hku na hkawng ai lam galaw ga ai. Rai timung, dai ni hpung kawmti kaw myit hkrum ai hte maren, Christmas poi dung kaba mung wa ang re ai majaw gaw, dai ning Hkuma Gumai kaw, New Chapter kaw shi de shi program langai la ai. Dai ni 10 chyen, e kaw hte Nihon kaw gaw Christmas program nga ai. 11 hta anhte KCBC hpawng kaw ai mung, Christmas hpawng wa hpe galaw, dai gaw, kawmti kaw myit hkrum hte maren, Jinghpaw ga hku lang ga, ngu na myit hkrum ai lam nga ai re. Dai majaw gaw, ndai ga byan ai kawmti kanu wa ni hte, anhte jak n law ang jang mung, ni jep ai hku na, Nihon gaw, Burma gaw hpe, Kachin gaw hku na, tsun ai hpe, chyi mi byan de hte me rum na hkat ga, ngu na, jau na ni, saw chyeju yu ai hte law. Shi a mying Yesu. Dai ni, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hta, alawng magyi su ngu ai, myihtoi, aban aprat, ji jaw nat jaw, gyan naw aten kaw nna laika nga ai. Anhte gaw yu hkrat wa ai shaloi, hpunau ni hte yu hkrat wa ai majaw, aga kayau mat ai, alawng ma ngu gaw, hpara lawng hpe tsun ai, Myen hku ai ta. Hpang e du na hkaw hkam hkaw seng sum shalai re hpe tsun ai, sam ga ai, alawng ngu ai. Yesu ngu ai gaw, ndai Yesu Hkristu hpe htaw nungpawt nhpang gawn nna, tsun hkrat mat wa ai, rai timung, na wa jang e, Yesu nga kaw na Yesu nga gale mat ai. Dai majaw, akrau lailik dan na, shinggan laika hpyan na, ngu nna, ji woi ji wa ni a jai wa dumsa ga hta, ndai hku lang hkrat wa ai. Dai ni gaw anhte n-gup hka, rhetorical process ngu ai hku na grai yu wa saga ai. Rai timung, anhte a kraw lawang kata de Yesu hkra sha du dep lawm wa sai law, ngu ai lam hpe anhte n hkawn n hkrang ai, aban aprat ahkying lam hku na, anhte nga wa saga ai re. Rai timung, myihtoi ga dik wa sai hte maren, alawng ma Yesu kaw na, chyi lat Satan ni gaw jahkya lap hta shan matep sha nna, law n law re hte kawsi hkrum nna, kawn htawm e yen mat sa na, dai hku rai. Dai majaw, anhte hpe jam jau jam hkaw jaw nga ai, nat hpe mahtang grau ni ai hku kanawn nna, alawng ma Yesu ngu ai mahtang, anhte kraw de n du ai prat ram ram na ma ni. Dai wa sai 100 num jan kaw na sha she, anhte Myen mung kaw nga ai, ya ma 200 ning du wa sai i, Myen mung kaw sasana sa ai. Ndai hku na, Doctor Benny Hawk, Mandalay kaw, dai laika sasana sa ai. Ndai ni gaw 700 ning jan, dai ma wa sa. Ndai hku na galu kaba wa ai. Dai gaw Yesu, anhte hpe hkye la ai. Yesu shalaw dat ai. Yesu kahkyin gumdin ai. Dai re ai, anhte lahkawng hta hkai n law, mat n mai re ai lami mi nga ai re. Dai ni, Yesu ngu na Israela amyu masha ni, myihtoi ni a ban prat ten kaw na shangai na ma hpe Yesu ngu na shabyin na wu ai. Dawsi hkum sum du wa ni anhte hti ten hta, Emanuela ngu na shabyin na wu ai. Shi a mying ningsang hte seng ai hpe tsun ai lam anhte hti saga ai re. Israela amyu masha ni hta yu yu shaloi, Karai Kasang gaw anhte yubak mara lu ai shinggyim masha hpe tsawra ai re, ngu nna grai ahkying hku shaning lam madun ai, rai timung, n hkawn n hkraw ai, shanhte Karai Kasang hte tsan ai lam nga sai. Karai Kasang gaw shani la mayu ai, anhte hpe tsawra ai, anhte hpe hkak ai, hkak ai ngu sam ga ai, tsawra ai, dai hpe shabaw hku byan ai lam anhte mu lu ai. Anhte gaw, anhte hpe hkye la na, Yesu hpe dat ya, kasha santai, mungkan ga de shangun dat na nhtoi, ma ja ai, n dat ya, ma ja ai kabai bang dat, n mai, hkyen lajang ra, ai hku re, hkyen lajang ra. Ya hte langai ai shani, Myen mung hpri rung de sa, madi shajaw laika sa la, Pastor Extension sa galaw, shana na wa dum sai, aka ndai nhtoi gaw gyip wa sai re wa. Hpang shi gaw ya tsup mi, hpung woi anhte yawng ya tsup mi bai rai yang gaw, ai sara hpe rung de madi shajaw laika wa yang gaw, bai ndai ja ma byin na kun, ngu na, grai an ha kau. Dai majaw, hpa mi naw asan na re ngu na, rawt mat wa, wunang du yang gaw, Ngai Karai Kasang timung, n shatsang hkra, bai n mai mat re ku jang, kalang ta, anhte JBU de, amu hpe hpung set, na shau ya nang tu hpe mai, hpung set, de na, kaja lawan ladan sara ni du nga kaw na, madi shaw laika bai la, bai na, tsabyi lu shalun la. I make Pastor Jama. You know, but everything is okay. Pan mi daram la ra. Kaja lawan re ku na wa me. Na yi hkum mi jan man ja, mun man. Oh, Karai Kasang a chyeju wa. Dai na dai gaw, gam kun hpe kanu wa ni mung, hpung woi re nga jang gaw, ga hpa yak ai lam na galoi mung jat nga re gaw, ya, ndi shaw ai ga hkum jang gaw, dai ni jang la wa. Oh, ya sa shi ne. Chyeju. Jau n hkyen jang kau ai wa, ting jahpun re jang e, hpe manu magu re lam, dai hpe a shinggyim masha, myit wa chye na mung grai sadi ra nga hka, ngu hpe e, nye hku na, la re. Hkyen jang e, ndai hpe, Karai Kasang gaw Yawsep yan Mari hpe hkyen jang, dai pyi garai n hpang ai kaw na, hkyen jang ai lam hta e, shata kru jau kaw na, Elizabeth yan Zakari hpe, tsun ai na, Zakari gaw ngai sak kaba sai, dingla ni e nga ga rai nga. Elizabeth mung sak hpang kup kaba wa sai, kaning na kasha bai lu na ta, n mai byin ai. Tsun sai. Shaloi gaw, lamu kasa wa kaning nga. Dai lam nang n kam ai ten hta gaw, rai u ga, rai tim, ndai ma shangai mat ai shani du hkra, nang gaw ma-a nga na ndai, ngu na tsun ai hpe, Elizabeth ma-a n mai shaga mat ai, ma ngai ngai ai hpang ai hte, jinghku jingyu ni sa, shi a mying gaw hpa rai ta? San ai. Kawa gaw Zakari, hkringtawng hku na shangun yang gaw, kawa amying mung loi lawm ra, ya anhte lawng gaw ga hku nga jang gaw, dai hku re, kaji kawoi, ngai na mying na dat ai hte, nye wa a mying, aji a mying, kalang da, gaw mi lu tak ai, dai hku sawn. Dai majaw ndai, jinghku yu san san ai hpe, kaning ngu shamying na ma ta? E, Zakari ngu na shamying ga, nga tsun ai. Dai kawa gaw, adup nga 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 nga, n mai shaga, n mai shaga. Dai gaw, kaning na ta, nang n tsun jang gaw, taw ka yu taw nga. Chyaw tin bung hte hkye dan, jabaw kawng ga hkaw yang gaw, gam gu ngu ai nga. Wan maw ga de gam gu nga loi lang ai, sam ga de loi lang ai, hkun malaw ga de i lang ai kun n chye ai. Nau n na ga masai. Dai gam gu dai la na he, hkret dik ai jang he, shi mying hpa nga ta, Yawhan, dai han nga na nga htum ai de aga, mai shaga mat hkra rap nga ta. Mauhpa, hkyen lajang ai lam nga. Naw hkyen lajang ai kaw na pyi gaw, Karai Kasang lamik kumla madun sai. Dai hku re ai. Ya, Shakawn Kungdawn 127, kaji 1, 2 hpe hti mu a yu shaloi, na a dum nta, na a mare, nang nga lawk, na hkumhkrang, mahkra hte hpe Karai Kasang ap nawng hkaw sin shangun yang, pyi garai n sa galaw ai, naw yup nga ai kaw nna, nang galaw hta awng dang na hkawhkang hkan nang sai, ngu na mungga tsun ga. Dai majaw, Zakari hte Elizabeth yan hpe pyi garai shangai na n hkyen dingla n-gut hku mat ai ten hta, ndai lam shabyin mauhpa Yawhan shangai sai. Yesu Hkristu shangai sa wa ten hta, myit masin hkyen lajang u ga, shata kru, Jawna shi shangai dai majaw gaw, shi kaba wa sai. Yesu Hkristu shata kru rai jang e, Chyoi pra ai Wenyi hte Mari hta hkum gawng bai hkam la nna, Yawsep gaw kanoi pyi n la na hku she myit kau sai. Dai ga na hte myit kahpra ai. Ya anhte myit kahpra chye ai i? Tinang lam myit dat yu, bungli awng dang na myit dat yu, dinghku lam hte seng ai myit dat yu, hkun lam hte seng ai myit dat yu, pa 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 nga jang shu shai lam myit dat yu, myit hpra nga lang hkam sha chye ai i? Hpra a nga ai. Dai hpra re nga ten hta, Mari a dawdan ai lam, Yawsep hte shanhte du de na, hkyen ai ten htum kawng nga wa na re, ngu let, grai kahpra mat ai, hpra mat ai. Rai timung, lamu kasha hku na gaw, ndai hkumhkawng li lam gaw shinggyim hkum hkrang hku na n re ai. Kawa Yawsep kaw na shangai ai n rai. Chyoi pra ai Wenyi shangai ai hte shi gaw kaba wa na, yawng hpe hkye la na, tsaw htum ai wa Madu ngu ai shangai na re, myit ai hte nga shi lum masai. Shangai na kaba wa ai hpang e, Yawhan mung kaba wa sai, Yesu mung kaba wa sai. Yesu asak 30 rai wa ai ten hta hkalup hkam la, hkyen lajang ai lam, ndai Yesu Hkristu a sasana magam bungli hte shangai shingkai na yubak mara hpe dat kau, htai hta asak jaw ai na matu hkyen lajang ai lam hpe Yawhan shi gara hku na shahtau tsun ai ta? Nam mali hkan e shi kabu gara shiga hkaw tsun ai. Chyum laga gaw nam mali nga. Shanhte hkan gaw, nga lang gaw mare mu dat, nga lang gaw ndai hpun sumwum ni loi mu dat, akyu hpun ni loi mu dat, dai na hka ni, tsan tsan nau n mu, Yawdan hka ni kalang mu dat. Re ai, shanhte hkan na bum ngu gaw shalawm kaba n re. Ra hkawm, ndai hkawm, ndai hkawm rai na kabu gara shiga hkan hkaw hkawm ai. Magaw ai hkrun lam ni hpe shapreng mu. Asi n si ai hpun hpe kran kau na asi si hkra shakut mu. Nye hpa ngai du sa wa gaw ngai dat kau na ra ai. Ngai gaw shi a kyepdin sumri raw na pyi n ging ai wa rai nngai. Lam mahkrut lajang mu, hkalup hkasin hkam la mu, yubak myit malai lu mu, ngu na hkaw tsun ai. Dai tawng hta Yesu Hkristu asak 30 ning hpring wa sai ten hta shi hkalup hkam la sai. Israela amyu masha ni hta e, asak 30 re ai hpang e, hpara hpara de seng ai lam hpe, hkawhkam hkaw seng hte, ndai Karai Kasang a lapran na galaw ra magam bungli ni hpe, dai hku tara nga mu ai, ndai majaw, Yesu asak 30 du hkra, dai na hkalup hkam la ai magam bungli hpe mau nga ai sai, hkyen lajang ai lam dai rai nga ai. Dai ni anhte gara hku na hkyen lajang nga na i? Yesu Hkristu shangai ai ten, masat ai kalang bai du saga ai re. Bai na hkyen lajang ai lam langai gaw, Kehta hkawhkam Augustu kaw na mungga pru ai. Dai ten hta Yuda mung, grup yin hta mung, shi a nepe ni nga, Suri mung hta Kureni munggyi tai nga ai ten hta e, yup tung jahpan bang na matu ndau dat sai, apau tu nna jaw ya sai. Dai gaw, yup tung jahpan ngu ai, anhte hta ai hta lawm ga nga na sai de, kau mi hkawng lang sum lang hta lawm ga na, ngai gaw lahkawng lang hta lawm ga ai, jahpan 10 ning hta kalang kalang hta ai, dan 8 ten hta kalang hta ai. Dai hpang, Lashu kaw, jawng lu mai ten hta kalang bai, dai hku na ni hpe kaw tep kau mai hku re. Ndai aprat hpe yu ai shaloi, hpa majaw Karai Kasang hkyen lajang ai wa sha-ang sha-a, Kehta hkawhkam kaw na yup tung jahpan bang ai ten n sha-ang yang n mai i? Karai Kasang dai hta nan sha-ang. Hpa majaw, Karai Kasang shi kasha gaw masha tai na jahpan, lu hte ga lu, 100% masha, 100% Karai Kasang. Dai gaw, masha hkum grawng sa dagraw hkyen lajang ai lam hte re. Hkyen lajang ai ten hta e, hkum grawng li wa ai ten hta, yup tung jahpan bang na mungga pru ai. Dai kaw mung, masin hpra nga na hku rai nga ai. Taw anhte hkum grawng li jang gaw, nu nu ni hpe yu le, anhte nli ni hpe grai gawng gun ai rai. Hkum grawng li ai ni gaw, angoi sha lam hkawm taw hkrawng di hpai gaw, shawt n mai nga ai gaw, ku ai rai nga ai. Yawsep mung grai gaw ku, rai tim, hkrun lam grai chyan nga ai gaw yang, tsai pru jan ja re mungdan rai nga ai. Gade sha ba na, ba ting gumra jau lu na re. Rai timung, sarawn ni gaw hkum grawng li ten hta, mawdaw pyi hkum jawn hte nga, den sha hkum jawn jaw nga, den sha gaw angwi sha hkawm ai re majaw nga lu na. Anhte ga hkan gaw, Myen mung ga hkan gaw, mawdaw pyi hkum jawn rai nga. Anhte manang hkying sui tan nga langai ni, anhte htu hkoi ni hte hkawm sa shaloi, Myihtala kaw na, shana hkying 10 kaw na 12 laban hta, Mandalay de wa, bat mi ram yang wa ai. Sadi ra ai mung ga ai. Yawsep hte Mari, shangai na mung nhtoi hku wa sai, yup tung jahpan sa bang na, gade hpyi ma ai. Gade hpyi ma ai. Hkyen jang ai hta, arang bang ai re, arang bang. 1000 zuphpawng dep lu na matu, yup nhkru kanun kau tim lawt ga ai, dai rai sa. Ngai 40 chyen hta sa dep na matu, 8 ai chyen gaw rawt sa, 4 gaw yup nna 8 ai chyen gaw bai rawt, nga yang gaw, udi gaw hkap pu lahkawng, hkap pu udi da law, udi langai mi hte nga chyu hkap pu lahkawng nga jang gaw, n yup yu na re ngu shadu hku rai nga, jau gaw n yup yu nga. Aten jaw ai hte jang, tsun yu ga rai nga ai. Du mung du sai, manam sharawp n nga ai bai nga. Taw anhte ma shangai na, nga ai anu naw ni hpe, yu yu, adwi ni, atung ni, wadi ni, lai sai prat na hkyen ni hpe, dai ni du hkra, anhte bai hkan mu na ai hkyen ni hpe yu yang, ma ngai langai ngai na nga jang, singyen gade hpa da hkyen ra, ndai hkan jaw gaw electric nga majaw hpa n ra, hkalup dip dat sha ra sa. Anhte mungga hkan gaw, wan wut na matu, minit 30 na, dai hku rai nga. Hpa hpa na gade na, dai hku she rai. Wan ga ma nga jang, yit hkre bai yit, dai hku rai sa. Kawa da la na, dai wa ma sjen jahkraw na gara hku, nga dai hku she hkyen ai rai nga. Hkra, yup shara n nga, hkring sa shara n nga, wushat wa gang gaw bai nga, gade zam jau ai rai ta? Gade zam jau ai ta? Dai majaw, nam na, du sat du myen, du dup si ni, yup shara lu ma ai. Masha kasha gaw, baw jahkrat na shara pyi n lu ai. Nanhte nu wa ni shanu nga Japan ga gaw ai, nnan sa de hta baw jahkrat shara ni rai tam yak ai, nga hpe ngai na ga. Gawk langai mi gaw, hpung mi dai na yup, hpung mi dai hpawt yup, hpung mi dai na de yup rai ra ai, na ga. Hpa majaw nnan sa wa ten hta, anhte bungli mahkrun ni hpe hpa mung garai n hkau ai ten hta, byin na ja rai nga, lip dai ten na arang bang dat ai lam gaw, dai ni dai hpe malap n mai. Dai kaw na lawt pawt wa na, atsawm tsawm sha hkawm ai sa ai galaw ai, maten man man e lai chyoi rap, chyoi rap, chyoi rap rai byin wa ai lam. Ndai ni shi chyeju hkrun lam de hpe, hkyen lajang ai lam gaw nkau mi, shaning hku, dai hku, gade ning ya hkyen lajang re ting lam naw nga, na rai nga. Ndai prat hta Karai Kasang hkyen lajang ai lam, Yesu Hkristu shangai shangai hkyen lajang ai lam, matsan mayan hkrum zawn rai timung, mungkan hpe hkye la wa shi rai. Shinggyim masha hku yu yang, hpa pa wa n nga mat ai, zero tai mat ai, minus tai mat ai, shakye hkrum ai, rai timung, shi gaw mungkan hpe galai shai kau dat ai wa rai sai. Mungkan hta ndai paradigm shift ngu ai dai, shi a phenomena grup yin shingra, dai hpe galai dat ai, ladaw hte ladaw tai nga. Hkawhkam hkaw seng ni dai hku woi galai nga. Mungdan hkawhkam ai nbawng lai dai hku woi galai nga. Wenyi hte seng nna woi galai ai lam, dai hpe Yesu Hkristu mungkan hta labau shang, dai ni htu hkai n ma re lam hpe, paradigm shift tai hkra, shi woi galai dat sai. Shi a mying hpe dai ni du hkra tsun n ma, kungdawn n hkra rai nga re. Dai hpe galai shai dat na matu gaw, shi matsan hkam ai, punghkum yup shara shangai ai kaw na, kaba wa ten du hkra, akrawn ai hte shi hkawm sa ra ai. Rai tim, Karai Kasang a kaja ai hkye la hku ni hpe, shi mying nan Yesu ngu hte maren, hkye la hku ni hpe galaw lu ai. Dai majaw dai ni anhte mying langai hte langai lu ga ai. Dai mying hta hkan nna, Jinghpaw Wunpawng sha ni, Israela amyu masha ni hte kaga mungkan kaw na amyu masha, Nihon jin mahkra kaw na hkawn, mying hpe dinghku hku nna, shi hku nna, buga hku nna shamying ai. Dai ni nga, dai ni mahkra mying tsun dat ai hte, kadai gara, hpabaw nge, kahkri kanam, daw kashu kasha, katsa, kabu kangwai, mahkra chye ai. Ndai mying, mying dai tsun ai hte maren, kaja wa anhte gaw galai shai ai hpe woi shabyin ai ni, ngu ai. Dai shadawn, ja hkawn nga yang e, ra hku na, aja hte seng ai mung lawm sai. Dai gaw, grai shi a ahkaw hkawn maka tsawm ai prat shingni dai yawng lawm ai. Dai gaw, mying gaw ja hkawn rai nna, byin ai lam gaw ja hkawn hku bai n rai mat. Dai hpe, Jinghpaw ga hku mang te shai ai nga ma ai. Mang te shai ai. Shatawng shada ai de byin wa ai, wa shakap shai. Kanang na wa shakap shai nga, dinlum na wa shakap shai. Dinlum mung law ga nga ai n chye, htaw, hkrai wa gaw ngai gaw nga. Sha sha n rai yak ai. Nta madu ni tsawm sha sha kawn jaw ra. Ntsa na gaw kap hte hpang na kap n hkrum ai, ndai hku shai mat ai. Dai hpe, dan e na, amying gaw kaga, galaw lam gaw kaga, rai sai nga jang, masha ban gang nga ma shi ma ai hpe. Hpa de n jau jau rai na, lapran e hkran n chye n gaw rai, ban gang ngu ai, dai hku byin chye. Dai gaw, Yesu shi a mying hpe Karai Kasang jaw da ai, grai hkum tsup sai, ngu ai rai timung, naw jat ra nga ai. Naw jat ra. Yesu ngu gaw, Yesu grai n shangai ai ten kaw na lang ai ga ni, Yesu ngu ai mying lang ma. Hebre ga hku nga yang gaw, Jesu, Joshua ngu ai rai. Dai gaw, Karai Kasang hkye la ai, ngu ai ga re, Yesu hkye la ai, ngu ai shi jat. Jat na bai lang mat wa ai gaw, Emanuela ngu ai ga bai lang. Shawng de na gaw, Karai Kasang ntsa ai nga na, htaw, sumwi kaw yu sa, jan dum da ya rai jang, anhte de rau nga, dai wa majaw anhte kaw tsan sai, yubak mara majaw anhte de hka sai. Dai majaw Karai Kasang man e yubak mara si dim wa hpe dan kau, di kau, tsabyi, wa mi kaw na wa mi, mi kaw na mi, dai hku na tsabyi pye wa hpe, moi shawng de gaw, lam bai pye nhtang, dai hku n san. Dai hku na, Karai Kasang tsan ai re ai majaw gaw, wa mat na grai hkrit ai majaw, dai gaw, dai tawk hkrut, tawk hkrut, tawk hkrut di chye yang na, rai timung, Karai Kasang gaw dai hku n re, ngu ai hpe, hpa hpe tsun yu ta, ngu let, Emanuela, anhte hte rau sha nga, kam jang sa, n kam jang wa mat re Karai Kasang n re, galoi mung arau nga, Emanuela, Hebre ga, Em ngu gaw hte, Manu ngu gaw anhte, El ngu gaw Karai Kasang, Karai Kasang anhte hte arau nga ai, Karai Kasang. Dai majaw, Myen mungga rai yang, Karai Kasang anhte hte rau nga ai. Mungkan de pru sa jan arau nga, Japan kaw pru jan arau nga, Kawmi gaw nawku jawng kaw arau nga, Kawsoi sen kaw arau nga nga. Dai majaw gaw, Karai Kasang rau sha anhte hpe nga ai, ngu Emanuela. Kalang gaw, ban dinglai mat e. Emanuela ngu manang mung nga ai majaw, nawku jawng hkra sa na rai sa gaw hkrum ai ni, nta gaw nga jang hkrum ai, dai bai rai mat sa ai. Bai dinglai mat sa. Yang gaw, Chyum laika hti tim, n hti tim, Karai Kasang gaw nye kraw ai nga jang rai sai. Galati daw kaba 4 kaji 5, 6 hta, nye kraw lawang hte aba wa ai kaw na shaga chye Karai Kasang gaw, kraw lawang hte du na chye sai re majaw gaw, once and for all gaw kalang mi hkye la jang yawng ngut sai, hpa myit tim mai sai. Wang lu wang lang, ban gang de bai gale mat wa, byin chye. Dai majaw, anhte Emanuela ngu ai shi mying, anhte mauhpa rai nga ai. Daw kaba 2 da ai. Yesu ngu na shamying ai lam hpe bai matut yu shaloi, yubak mara kaw na hkye la ai, Emanuela ngu ai, dai ni hpe anhte myit dum saga ai, grau nna bai sumru lu saga ai. Tsaw dum ai kasha, Dawi a tingnyang grup bai wa, ngu ai, daru magam, hkawhkam ni a hkawhkam, Lord of Lords, King of Kings. Shingran laika daw kaba 19 kaji 18 hta, dai ni hkawhkam ni a lam, wuthu kalang hti, biography, dik na bai she jang, lahkawng lam lam hti, masum lang nau n kam hti ai, aten lahpawt dum ai, myit kaw mung jin mat wa. Rai timung, ndai Chyum laika, Yesu Hkristu a lam mungkan a hkye la madu hpe anhte hti ai shaloi, gade hti tim n jin nga law, dai gaw mauhpa n rai ni? Mungkan ga ntsa e, birthday hpe hkrung nga yang sha galaw ai, si mat yang birthday galaw ai ngu ai. n nga nga ai, ngu gaw ya hte, anhte manang wa hte jahta chyai rai na, n-gun la nga ga. Mungkan ga na gara nga n nga, shanhte gara birthday galaw ai, n nga. Rai timung, Yesu Hkristu Emanuela birthday hpe galaw ai, ngu ai gaw, laklai lam rai nga ai. Laklai lam. Hkawhkam ni a hkawhkam. Matut na anhte bai yu ai shaloi e, htani htana up nga ai, ngu ai. Ndai htani htana up nga ai, ngu ai gaw, hpa majaw up hkang ai hkawhkam gaw seng hpe tawn da ta? Hpa majaw agyi salang, mungdu munggyi ni hpe tsun da ta? Lachyum nga ai. Up ai ngu ai gaw, makawp maga lam rai nga ai. Karai Kasang Yesu Hkristu Emanuela ngu ai gaw, anhte hpe makawp maga up hkang ai wa rai nga ai. Htani htana asak kaw du hkra anhte hpe up hkang ya. Dai gaw shi hpe kamsham nna hkalup hkam la ai wa gaw, asak lu la na lu ai, nga. Marku daw ba 16 kaji 16 gaw tsun da ai. Asak lu la ai. Up hkang ai ndai dinghta ga ya n-ga na, sumsing lamu hkyawng re ai, htana asak kaw du hkra, anhte hpe up hkang ya, ndai chyeju hpe anhte hkam la ai. Rai sa, shi mying Yesu, shi n rai Hkristu, Hkristu ngu gaw Grik amyu masha ni, manu mana atsam ningsam grau htum ai, kaba htum ai, sum shalai, n-gawn taw wa, atsam share hpe Hkristos ngu shangun. Dai hte maren, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, dai zawn re atsam rawng ai hpe Karai Kasang ngu shamying ai, na jaw prat kaw nna. Dai majaw, Chyum laika byan ai sasana sara kaba ni hku na, amyu langai hte langai a aga, ndai research galaw ai shaloi e, Chyum laika byan mat wa de ya ai, Grik amyu masha ni gaw Hkristos, dai hku na, Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni gaw Karai Kasang ngu de na. Dai majaw Karai Kasang gaw shi a mying tsun na yang, anhte chye na hku byan ai ya re, htum ai ngu n nga. Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang a mying hpe n chye tsun ma, hkra hku sha tsun ta? Yahweh ya ngu ma. Yahweh ngu gaw shanhte chye na hku tsun ai ga rai sai, n hkum tsup ai. Dai majaw, ya ha wa ha ngu na sha ga, ya hpang de e byi ni pra ni jahkum nna, ya a ya, wa e we, wa a wa, ya, ya, Yahweh, dai hku na hti wa, moi gaw ya ha wa ha re ai re. Kau kau wa gaw, nau chyoi pra nau tsaw ai majaw gaw, shi mying hpe anhte tsun ging ai majaw, pyi n ga, baleng n da. Chyum laika hti mat wa Yahweh nga mu jang, zim. Dai majaw ya anhte akyu hpyi ga, yawng hte myit sing myit sa hte akyu hpyi ga, dai kaw na wa. Myi ti ai dai kaw na wa. Nau tsaw ai majaw, myi hpaw pyi n ram ai, n ging dan ai majaw, myi ti mu jang si wa, dai hku re ai moi rat ta. Shinggyim masha gaw yubak, Karai Kasang gaw chyoi pra san seng ai, mu na n ging ai, Mawshe n mu lu ai, wan rung ai hku sha mu lu ai, dai re. Sumpu de n mai shani ai, si wa, dai hku na hkap la da. Dai majaw, shanhte a Karai Kasang ngu ai gade tsaw ai hkrit hpa shingkang rawng ai asak re ngu hpe, shinggyim masha hpe n mai shagawp ai. Dai majaw gaw, Yahweh ngu na sha tsun ai hpe, Jinghpaw Chyum laika hta Yehowa ngu na byan da ya, byan da ya. Moi kaw na, anhte amyu masha ni hkai shaloi gaw, langai kalang mi gaw tsun sai, Israela amyu masha ni a ningkap Yahweh ngu hpe anhte gaw hpa gaw ngu na na jaw dat hta lang ai gaw, ya du na jaw ni naw lang nga ma ai, dai rai. Yehowa nga kaw na, hpa hkaw, hpa Yahweh ngu ai hpe, hpa hkaw dum sa ga dai hku lang. Hpa ngu hkawhkam hkaw seng, jahtum jalai re ni hpe hpa ngu na ba mying ga mat ai. Hpa Malek nga jang gaw, the great king nga ga rai nga, the great ga. Dai majaw, hpa hkaw ngu ai, anhte n chye gaw ai Karai Kasang hpe dai hku gang lai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe tawm sha chye saga ai, hkyen hta asak hpe anhte lu la. Rai nna, kanang du ai ten, kungsun wa kanai hkawm ai ten, Yesu mahkawn hkawn, nat ni yawng hprawng, yawng yen mat. Na jaw prat na nat hpe shut ai gaw, shana mung rai nga, jum rai nga. Dai gaw, n hkam lu na, hprawng mat wa, dai gaw nam de hkawm jang, a jum gun ai, shana mung gun, hpa n gun jang n gun, majap ma le mi gun, dai hku re, ndai de masum gun jang, kungsun wa lai hte hpa n ra, dai hku re, na jaw prat ta. Ya dai ni, Yesu Hkristu a mahkawn shakawn ai ndai gaw, mungkan hta 7 billion October 31 hta hkrum mat sai. Hkristan masha ni gaw billion 2, billion 3 hkawt rai wa sai. Kanggup rai n du ai, kanggup du mahka rai n nga lu ai, 4 billion ram naw nga ai, naw nga ai. Dai majaw, anhte a lawban mora ni hpe saksak jaw ma ai, ngu ai, galoi n hkai ai. Dai ni chyawm dai ang ai chyawm laika n hti ai. Rai timung, anhte Yesu Hkristu a lam hpe kajai dan na, dai re ai. Shi mying hpe anhte hkam la ai. Kasha tai law hkawhkam ndai hpe tut na anhte tsun gara na, dai rai nga ai. Yesu Hkristu, Emanuela ndai gaw, jat galu kaba wa na ra ai. Shi hpe kamsham ai ni mung, hkye la hkrum ai sha n ga na, dinghta kaw nga ai mabyi gaw, jat galu kaba wa na ra ai. Dai re. 1 Tesaloni daw kaba 5 kaji 23, 24 hta, Yesu Hkristu lahkawng lang bai yu sa ten du hkra, na a myit masin, na a hkumhkrang, na a wenyi, ndai masum gaw tsun shara n nga hkra nga nga u, ngu na tsun ga. Dai majaw anhte, sumdoi hpe chye da jang gaw, dai ni wa mahka ging shakut nna, ndai loi tsan ai daw gaw hpa n ra nga ai. Nkau mi dai hku re. Nkau mi rai jang gaw, galoi tim hpa n ra, kalang kamsham jang yawng ngut sai re majaw gaw, hpyit shingya hpyit ma hkra, wan tsun hpaw aw, kaytin jin ya pyi pyi yaw, dai hku hpyi hkra, mungkan dat dai hku nga. Dai gaw, galu kaba wa lam hpe ahkyit kau shangun ai lam re. Anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni, moi shawng de, lajaw, dai hpang e, makam masham bai lu wa, a katsing hprep hprep, manu mana kamsham hpa galaw tim akyu hpyi, hpa galaw tim akyu hpyi, dai hpang Hkristan ban lahkawng masum de bai shang wa, akyu hpyi de saw matsun ai mat wa. Ndai Hkristan amyu masha ni a labau hpe yu shaloi, dinghku langai mi hta Hkristan tai ai aban masum wa jang, tup hkra sadi ra ai. Aban langai gaw gaw, grai sadi ai majaw, grai kangka. Aban lahkawng nga jang e, naw kangka. Masum nga jang, loi mi yawng ma sai. Mali nga jang, grau lawan sai, lang dam wa sai da. Aban de, aban de hku tsun ga. Dai majaw gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni ya, Hkristan tai hkap la ai, shaning 130 jan rai sai. Ban manga de shang sai. Dai majaw, akyu chye hpyi ai kashu kasha ni a matu mara ni, anhte akyu hpyi na lakawn mat wa. Akyu hpyi ai hte hpang na bungli hpe, nat galaw ai hte hpang wa, u n ra yu ai hte, dai hku, ya ndai lam u n ra kadai gaw n yu ai. Rai tim, akyu n hpyi ai dai gaw, hpa n yu tim, n hpyi ai dai gaw, lam dam ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte sut masa hku yu ga nga yang mung, masha ni lahkam n mai dep wa, hpaji hku nga yang, masha ni lahkam n mai dep wa, galaw lu galaw sha ni nga yang mung, lagaw lahkam n mai dep wa, dai hku rai sa, myu kaba ni nga yang hkra hku mai shut nna, mai dep hpa n rai, tsaw ai, tsaw ai, tsaw ai, shut nna ba si lan zawn sha rai, yau sai nga de du mahkra nkau mi, byin wa. Chyum laika hta gaw, tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba lamaw na ga ai, ngu na, Ehpesu daw kaba 4 kaji 15 kaw tsun da ai. Tengman ai ga hpe tsun ai, ngu ai gaw, ya ndai chye na, ngai galaw ai ngai tengman ai, shi galaw ai shi tengman ai, dai hpe sakse hkam gat taw nga na, dai hpe tsun yu ai n re. Dai gaw nambat lahkawng masum hta, tengman ai, ngu ai gaw, Yesu Hkristu hpe tsun ai re. Emanuela ngu ai mying masang hpe tsun ai re. Yehowa Karai Kasang hpe tsun ai re, tengman ai ngu ai. Tengman ai ga hpe tsun nga yang, Dai majaw gaw, Tsaban 20 shang na 21 du wa yin hta, Karai Kasang a kabu gara shiga hpe anhte myit lawm hkum lawm rai na, hkaw ai ni kau mi hkaw ai, kyu hpyi ni kau mi hpyi ai, n-gun dat ai ni kau mi, arawng arai hte jang gumhpraw ndai hku na, mungkan hpe sasana galaw ai, dai ni gaw grau na hkrung wa ai. Sasana n galaw jang gaw, anhte n-gun n rawng wa ai, ngu ai. Chyum manu ni hte na, shanhte sut tawn da wa ai re. Tengman ai ga hpe tsun ai ngu gaw, sasana Yesu lam hpe hkaw u, tsun u. Ya, hpu, baba kaw lai hpe, "Our mission is you," nga ngai dai grup yang masin prawng. Aw, masin prawng e nshung si hpui nga mu ga. "Our mission is you," ngai hti yang ngai gaw ang taw nga ai. Nang hti yang nang gaw ang, ngai hti yang ngai gaw aru ai. Dai hku, shanhte galaw sasana gaw, nang hpe sha-ang na re, ya ngai hkaw naw na wa sai kun nga, dai hti na hte aprat nga mu rai nga ai. Kai, tsawra myit, tengman ai hte tsawra myit hpe tsun nga yang, ya anhte shada lu ai hte sharing tsawra myit ndai gaw, nambat lahkawng. Karai Kasang a na tsawra myit a lam hpe anhte tsun nna, shinggyim masha chye na shangun na, dai nambat lahkawng. Nambat langai gaw, Karai Kasang nan tsawra ai re. God is love, ngu ai. Karai Kasang shi nan tsawra ai re, ngu ai dai hpe shawng, grai shit nna hkyak ai. Karai Kasang tsawra ai hpe chye jang she, ngai gaw Karai Kasang hte sa mayu ai. Ngai yubak lu hpe Karai Kasang tsawra ai ngu hpe kalang bai aset sharawt la na, anhte hkam la lu ai. Karai Kasang tsawra ai ngu hpe anhte n hkam la lu sang, Karai Kasang hpe tsawra na matu, anhte hpe n htang lu ai. Dai majaw aten jaw na mung, anhte lit li dum ai, hpu dum wa, manu grai kaba dum wa, lam shadu sa. Dai majaw nambat langai gaw, God is love, ngu ai, dai hpe anhte shawng, nambat langai re. Ndai God is love ngu dai hpe, law law, galaw ai hku na, tsun ai hku na, madun ai hku na, anhte nga ai bungli ni galaw ai shara ni hta, Karai Kasang a lam hpe adik tawk n mai tsun yang, manu ai hku kaning ngu na anhte sakse hkam na rai ta? Dai gaw Christmas a hkye la ai, tsawra ai a matu hpe anhte tatut hkrang shapraw ai lam mung rai nga sai, mu lu ai. Dai rai nna, anhte Karai Kasang Yesu Hkristu anhte matu yu hkrat nna, anhte yubak lu hpe tsawra, anhte yubak hkumhkrang gaw, htaihtana asak hte seng ai, shi tsawra ai hpe hkam la sharawng awng ai hpang, anhte tai lu sai kashu kasha ni a atsam hpa baw rai ta, ngu ai hte, Marku daw kaba 6, 16 kaw na 19 du hkra tsun da. Shi a mying Yesu, shi a mying Emanuela, ngu nna anhte a kraw lawang hta anhte hte e rau sha shanu nga, dai kamsham ai wa atsam gaw langai hta nat ni hpe shaden lu ai. Nat ni hpe shaden lu ai. Jinghpaw Wunpawng sha ni hta nsu nawn nat ngu ai gaw, kara singgawng ram law ai. Anhte grup yin gaw ahtu hkat mai daram chye na yang gaw, nsen grawk grawk grap grap, akyi akat ngu majep lai zawn ngu hkra, rai na re. Dai hpe mat ai wenyi, the lost soul grai nga, grai nga. Ya nta nkau gaw shap na nga yang, shawng de kadai rawng ga ta, kadai rawng ga ta, grai san ai, mungdan nkau gaw, nang hkam de san na, Myen mungdan san na. Nta nkau gaw, manu grai paw hte dut kau dat ya, hpang e n chye n kaw rai jang, nta de bai, n kam la mat, n kam rawng mat, Yangon Mandalay hkan dan de nga chye. Mungkan ga, atsam amyu myu re nga. Nat ni hpe shaden kau lu ai. Nang kamsham ai, nat ni hpe shaden kau lu ai. Dai majaw akyu hpyi ai asak hkrung lam gaw, nat ni hpe shaden kau lu ai. Anhte naw dum wa ai ten hta gaw, hpung sara n law ai, grai nang hpyit shatai na daram yak ai. Aw, yak ai n re, n law ai ngu nga. Chyam ai wan gaw ba le nam hpyit gaw, majap gaw, jap jap nga chyi mi shai htu ai dai hpe nam hpyit ngu rai nga, sang ga re nam hpyit ngu ga, jap htu nga rai nga, baw hku gaw. Anhte hpung sara n nga ai, n law ai ten hta, kadai ni hpung hpe woi na anat shachyen ma ta? Nat kabai lam, nat hkungli woi nan ma ta? Ngu ai shaloi, jawng sara ni re. Ndai jawng sara ni gaw nat shachyut, nat kabai. Shanhte nat kabai kau dat sai nta gaw nat kalang bai nhtang wa. Dai hku rai. Dai ni du hkra Hkristan dai taw nga, hkungran ya, ma dai taw lai mat jaw ai, jawng sara ni, hpung salang ni, n tau. Dai gaw, kamsham ai masha shagu gaw, nat hpe shut na, atsam. Nang kamsham ai lam, gawng kya law ma hkum sa shut, adu kaw jawn dan hkra ra. Ngai lam mi tsun ga sai tang, nye kaw na tsun tsun kau na. Anhte kanu wa sha wa hkungga mu. Nat n nga ai. Hpungtau hpungsang ni gaw nga ai. Ram ram hpa hka lu let, sama na tsun ma da. Hpang jahtum e sha wa hkungga gaw, nga gaw nga ai. Rai timung, anhte hpe n tsam lu ai. Mi na shing mu law. Chyum laika gaw mung nga ai. Yesu Hkristu shaden kau ai. Dai majaw, Yesu Hkristu hte rau re nga jang, anhte dai hpe dang lu ai. Dai hpe anhte hkum ai. Lahkawng ngu na hta e, ga amyu kaga tsun dan lu ai. Ya, aga amyu tsun dan lu ai nga ai hpe, nkau mi lachyum hta shut na, matu chyi mi tsam. Aga amyu myu shaga ai ngu hte, aga amyu myu lachyum tsun dan ai gaw, n bung ai. N bung ai. Sara kaba Hen Sen gaw, aga amyu manga kru hpe tsun lu, shaga lu, ka lu, hti lu, ndai hku re. Shi chye Hebre ga, Grik ga hpe la sha na, Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe, Karai Kasang a mungga kadai n chye na, amyu myu ga hku ka tawn da ai hpe sa byan ya, dai ni de Jinghpaw Wunpawng htup ai ga lu la sai. Kamsham ai ni a si. Jahkring mi gaw Jinghpaw ga ga dat, jahkring mi gaw Miwa ga ga dat, jahkring mi gaw Palawng ga ga dat, jahkring mi gaw Yuda ga ga dat, jahkring mi gaw American ga ga dat, jahkring mi gaw India ga ga dat. Dai hpe chyoi pra ai Wenyi e ngu ai, n re ai. N re ai. Chyum laika hta hti yu shaloi, nang aga amyu myu tsun shaga nga tim, masha grup yin na nkaw dung nga wa n chye na gaw, kaning ngu kadai amen ngu lu na rai ta? Sawk hti ga, taw ji taw ba tsun kau jang, n kam hti wa. Langai Korinhtu, shangun ai laika hpe hti ga hkrang kaw mu na ra ai. Dai majaw dai ni anhte, Karai Kasang hte arau re ai ni gaw, dai kaw shuk wa, chye na wa, shai wa, hkyen wa, re lam hpe nang hte hkrum jang, dai asan sha rai ma na tsam lu ra. N pyaw nga ai sha gaw, nang du jang pyaw mat wa na atsam lu ra. Jinghpaw Wunpawng sha ni, nat hte hkum chya hkak na, patup jaw jau nna n chye lawt lu ai, dai hpe anhte Karai Kasang a mungga gun ai ni anhte hpe ning rai sa, ga amyu myu hku ka dan da, Chyum laika hpe sa tsun dan nna, Chyum laika galaw ya na, dai ni anhte htoi dan wa lu saga ai. Dai majaw dai ni anhte shinggan mungdan kaw nga ai hpe, anhte galaw na hpa baw naw ra ta, ngu hpe mung, shi hte shi anhte grai mu nga ai lam ni hpang hpang de nga wa na re, dum ai. Karai Kasang hte arau rai nga, Yesu hte arau rai nga ai wa, atsam, jat galu kaba wa ai lam ni hta e,